أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тирмизияс бицараб хӀадисалда Абу СагӀид Худриясдасан, радияллагьу гӀангьу, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله». Нуж хӀинкъа муъминчиясул цӀодорлъиялдаса. ХӀакълъунго гьев муъминчиясда бихьула Аллагьасул нуралдалъун. Гьаб хӀадисалъулъ бицунеб фирасат абулеб жо, цо нилъер магӀарул мацӀалъ тӀолго тӀубанго нилъее къваригӀараб магӀна кьолеб гьечӀо гьаб рагӀиялъха. ГӀурусалъ абунани проницательность абураб жо, бугеб жо бугеб къагӀидаялъ бичӀчӀизе, бихьизе кьураб гьунар. Гьеб жо буго фирасат. Гьеле гьеб муъминчиясулъ букӀунеб фирасат, гьелдасан хӀинкъа нуж. Муъминчиясда бугеб жо бугеб хӀалалъ бихьула. РекӀел нуралъ бихьула муъминчиясда бугеб жо бугеб хӀалалъ, абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гъоб хӀадисалъе, фирасат абураб рагӀиялъе батӀи-батӀияб магӀна релълъарал рагӀаб магӀна бекьулел руго гӀалимзабаз. ТӀоцебесеб иргаялда аль-фирасат абураб жо, المهارة في تعرف بواطن الأمور من ظواهرها. Гьеб фирасат абураб жо кколила, загьир кинаб батананиги, хӀакъикъаталда бугеб хӀалалъ бугеб жо лъазе кьураб гьунар, лебаллъиялда абула фирасат абураб жо. Гьединго хъвалеб буго: «الفراسة هو النور الذي يقذف الله في قلب عبده». Гьеб фирасат кколила Аллагьас жиндир лагъасул рекӀелъе рехулеб нур. Гьеб нуралдалъун гьев лагъасдаги лъалеб батӀа бахъизе хӀакъабги батӀулабги, битӀарабги гьересиябги. Ай, гьеле гьединаб гьунар жиндие кьурав чи вукӀунила муъминчи, гьелъинги гьесулъ бугеб гьеб фирасаталдаса нуж хӀинкъайила. Ай, хӀадисалъул магӀнаха цоги батӀияб къагӀидалъ абуни, нуж муъминчи гуккизе лъугьунге. Гьесда гьеб рекӀел бералъ бихьула бугеб хӀакъикъат. Гьединго гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабун хъвалеб буго гӀалимзабазха: нуж кинабгӀаги гӀасилъи гьабизе, гьелдасан цӀуна нуж. Цинги хасго муъминчиясда аскӀо, хасго гьаб фирасат абураб жо цӀикӀкӀун загьирлъулила, цӀикӀкӀараб букӀунила жиндилъ иман цӀикӀкӀун бугегӀан чиясулъ, гӀалимзабазулъ, Аллагь лъалелъун ругел лагъзазулъ, гъозулъ цӀикӀкӀун букӀунила гьаб фирасат. Цинги элъ гъол гуккизе, гъозда аскӀо цо хиянат гьабизе, гъозда аскӀоб гӀасилъи гьабизе нуж цӀуна, гьелдаса рикӀкӀад чӀа нуж. Гъол нужер рекӀедеги раккун, гъозда аскӀо нужго къватӀир чӀвачӀого рукӀине. Гьединго Мунавияс гьалъие шархӀ гьабулеб буго хӀадисалъе, «فإنه ينظر بنور الله» абураб, хӀакълъунго гьев муъминчи балагьула Аллагьасул нуралдалъун. أي يبصر بعين قلبه المشرق بنور الله. Гьев муъминчи балагьула рекӀел бералъ. Кинаб рекӀел бер? Аллагьас гъоб рекӀелъ лъураб нур гъоб гьоркьоб ккун бихьула гъосда бугеб жо бугеб хӀалалъ бугеб хӀакъикъаталдайила абун. Гьелъие мисал гӀемерал руго. Масалалъе, Къуръаналда Юсуф аварагасул, гӀалайгьиссалам, къиса бицунеб бакӀалда буго, дол Юсуфил вацал, гӀалайгьиссалам, рачӀанаха Якъубихъе инсухъе, цинги дур вас, нижер вац бацӀаз чӀванила, бацӀиз квананила абун Къуръаналъ бицун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين». Гьаз абулеб буго: «Я нижер эмен, нижеца Юсуф, нижер вац тун вукӀана матагӀалда аскӀо, парталалда аскӀо, къайцӀалда аскӀо. Цинги гьев кванан ватана бацӀалъ. Дуца цинги ниж ритӀухъ гьаризехъинги гьечӀоха, кигӀанго ниж ритӀарал ругонаниги», абун абураб заманалъ, гъоб Якъубида, гӀалайгьиссалам, опять-таки гъоб фирасат, бугеб жо бугеб хӀалалъ бихьизе кьураб гьунаралъ, лебаллъиялъ, гъодинаб бакӀалда чи вихха-хочун лъугьунаха обычно, вас чӀвана, дур вас чӀвана абун гъо рачӀараб мехалъ, дур вас бацӀаз кванан абун рачӀараб мехалъ, вихха-хисичӀого, гъосул фирасаталъ гъоз бачӀараб гъоб ретӀелги букӀана бидул цӀураб, гъоз доба гӀиялъа жоги хъун, гъолъул би бахъун букӀана бетӀералда эмен божизавизеха, вас чӀванин абун абизе. Гъоб балагьана гъо ретӀелалъухъ. Гъосда бихьана гъоб ретӀел биялъул цӀураб бугонаниги, ретӀелалъе расги жо лъугьун гьечӀолъи. Гъоб чӀамунги гьечӀоан, гъоб бихъунги гьечӀоан. Ай, гъоле гъодинаб фирасат лебаллъи букӀуна муъминчиясда жаниб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Яги цоги мисал. Аль-Фатавал хӀадисиялда Ибну ХӀажар ХӀайтамияс хъвалеб буго, Аль-Жунайдул Багъдадию, рахӀимагьуллагь, цо къоялъ жив Масжиду ЖамигӀалда рузманалъул вагӀза гьабулев вугеб заманалъ гъов вачӀанила цо насраниязул гӀолохъанчи. ВукӀине кколеб бусурбанчи гӀадин. ТӀад ретӀа-къайги бусурбабазул хутӀарал гӀадин рузманалде вачӀарав киниги вачӀанила гъове насраниязул гӀолохъанчи. Гьанже гьас гьоркьоса вахъун суал кьолеб буго гьав Жунай Багъдадиясе: «أيها الشيخ، ما معنى حديث اتقوا فراسة المؤمن؟» Ле, шайх, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀаби, нуж хӀинкъа муъминчиясул доб цӀодорлъиялдаса абурал рагӀабазул магӀна щибила абун гьикъулеб буго гьасда. Киназго аскӀор ругезги гъов тун вугоха, нижго гӀадин рузманалде вачӀарав бусурбанчи вугин абун. Гъов вукӀана насранияв. Гьамехалъ гьав Жунайдица дамагъалъ бетӀерги гӀодобе къуланила, хадуб бетӀерги борхун абунила: «ثم رفع رأسه وقال: أسلم فقد جاء وقت إسلامك». БетӀерги хадуб борхун абунила гъос: «Ле, гӀолохъанчи, ислам босе. Дур ислам босулеб гӀуж тӀаде щванин», – абун. Гъолъул магӀна, дов насраниясдаха, дов гӀолохъанчиясда рагӀун букӀун буго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, муъминчиясда рекӀел бералъ бихьулин абураб гъоб хӀадис, кигӀан цӀакъ гьанже азда аб бихьулеб абураб жо гъолъул хӀал бихьулев вукӀарав чи вуго гьав гӀолохъанчи. Гъоб Жунайдидаса гъоб бичӀчӀун, гъос абунила: «Гьанже дуца ислам босе, дур ислам босулеб гӀуж тӀаде щванин», – абун. Гъосги ислам босанила гъоб бакӀалда. Ай, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъ бицунеб жо битӀараб букӀинха бичӀчӀун гъосда. Гьанже гьаб фирасат абураб жо чиясе щола, щолин хъвалеб буго хатӀахьазда лъабго батӀияб къагӀидаялъ. Цо гъолъул гӀелму лъазабун. Цоги гъоб щолила чиясе жинцаго Аллагьас кьун, Аллагьас рекӀелъ рехун гъосул. Ай, иман цӀикӀкӀанагӀан, жив шаргӀалъул нухда вугегӀан, цӀикӀкӀун вугегӀан къадаралъ, гъо чиясул рекӀелъе Аллагьас гъоб, гъоле гъоб фирасат абураб лебаллъи гъосул рекӀелъе жинцаго рехула, гъоб нур рекӀелъ лъолила Аллагьас гъосул. Гьеб кӀиабилеб къагӀида. Лъабабилебги, гӀумруялъул хӀалбихьиялъги щолила чиясе гъоб фирасат абураб жо. Гьанже имам ШафигӀиясулъ, радияллагьу гӀангьу, гьаб лъабабго нухалъ щвараб букӀана гъосие. ТӀоцебесеб иргалда гъов ун вукӀун вуго Йеменалде. Именно гьале гьаб фирасаталъул гӀелмуялда хадув. Доваги вукӀун, гьанже довасан щвараб мехалъ, тӀадвуссун вачӀунаго, асул нухда ккараб къиса буго, цо гӀажаибаб къисаха. Нухда гьаб доба чанго соналъ Йеменалда гъоб гӀелмуялъеги цӀалдон, доба щвараб гӀелму жиндир кигӀан битӀараб, кигӀан жо жиндие добаса щварабали хӀалбихьизе бокьун букӀун буго асие. Нухда ватарав, гӀалахалда гӀумру гьабун бугев цо гӀалхул гӀарабиясул гъосухъ рещтӀун вуго гьоболлъухъ. Гьанже гъосухъе тӀаде щвараб мехалъ, гъосухъ тӀаде балагьун ас къимат кьун буго гъосие. Ав чанго соналъ дова цӀаларавлъидаха, ас къимат кьун буго асие, валлагь, гьав чи цӀакъ къарумав, бахилав чи вихьулинха абун. Гьанже гьав тӀаде щварав имам ШафигӀи вукӀин асдаги лъан, гьав гьоболасда, рукъалъул бетӀергьанасда, гьас асие лъикӀаб гӀаданлъи гьабун буго, тӀоцебесеб иргалда асул чу бухьизеги бухьун, гъолъие херги бан буго цебе, хадуб лъикӀаб тӀагӀамаб къасиялде квенги хӀадур гьабун буго гъосие. Гьанже кьижизе заман щвараб мехалъ, гьав жалго кьижулеб рокъо течӀого, батӀияб рокъове витӀун вуго имам ШафигӀи. Цин доб рукъ цӀикӀкӀун санагӀатабги бугин, доб рукъ цӀикӀкӀун гьогьомлъи бугебги бугин, мун дова кьижайин къаси абун дове витӀун вуго. Радал как базе заман щвараб мехалъ, хинлъизабун, хинаб лъимгун вачӀун вуго жеги ав аскӀове. Гьанже гьаб гущин жо гьабулеб мехалъ тӀоцебе гъоб чуйги кваназабуна, жиндие кваназе лъикӀаб тӀагӀамги хӀадур гьабуна, имам ШафигӀиясда ракӀалде кканила, вагь, жиндир гьаб бакӀалда фирасат мекъса кканинха абун. Ас гъов тун вугелъулха бахилав, къарумав чи вугин абун. ТӀаде жоялъе жеги радал гьаб хинаб лъимги босун гъодинаб гӀаданлъи гьабураб мехалъ, Гьасда ракӀалда ккун буго гьанжин жиндир щаклъиго гьечӀин, жиндир доб фирасат мекъса ккун бугин абун. Гъоб кинабго тӀубан хадусала сапаралъ къокъулелъул нух битӀизе къватӀив вачӀарав рукъалъул бетӀергьанас абулев имам ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, дуца дие лъикӀаб гӀаданлъиги гьабуна, Аллагьас дуе кириги гӀемер гьабеги, нагагьса мун цо щинаб Маккаялдехун щванани, жиндихъе рещтӀайинха абун. Унев вукӀарав гьав рукъалъул бетӀергьанас абила, чӀа, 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 чӀа. Доб жинди доб мухь лъица кьолебила абун. Дур чуялъул, дур чуялъ гьадигӀанасеб багьаялъул хер кванана. Дица къаси дуе кьураб тӀагӀам тӀаса хищун, нижецагоцин кваналареб гьадигӀанаб багьаялъул букӀана. Нижго кьижлоре рокъовеги витӀун, дуе гьадинаб гӀаданлъи гьабуна, гьелъухъ гьадигӀанаб динарал кколин абун абулев гъос. Гъоб бакӀалда имам ШафигӀиясул, радияллагьу гӀангьу, рохалие гӀорхъи букӀинчӀила. Щайгурелъул, гьадабгощинаб соналъ дугьаги цӀалун, щвараб жо жиндир гӀададиса кечӀелъ бичӀчӀила гъосда, вохуца холаго, хъвалеб буха цо-цо бакӀазда 15 динар кьунила имам ШафигӀияс гъосие. Ай, гъоле гъодинаб гьунар, цо бугеб жо бугеб хӀалалъ бичӀчӀизе лъай, гьелда абула гьаб фирасат абураб жо. Цинги гъоб фирасатги, мисалалъе, Шагь аль-Карманияс хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь, гьеб жинца шаргӀалъул рохъаби цӀикӀкӀун щванагӀан, гьев чиясул цӀикӀкӀун жинца цӀунанагӀан, гьев чиясул гьеб фирасат мекъса кколарила. Гьес хъвалеб буго: «Ман гъалда басарагьу гӀанил махӀарими», хӀарамал жаласа берги цӀунанани, жиндир цинги черх шагьватаздасанги цӀунанани, жиндир батӀин, жиндир ракӀ Аллагьгун, Аллагь хъаравуллъун кквеялдаги бугонани, цинги загьиралда жинца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат кквел тӀадчӀейги гьабунани, ва тагӀаввада аклал хӀалали, хӀалалаб жо квана тӀадчӀейги гьабунани, лам тухтӀи фирасатугьу, гьев чиясул фирасат мекъса кколарин хъвалеб буго гьес. Ва цинги ахир гьабунги нилъеца бицина, АхӀмад бин ГӀасим аль-АнтӀакиясул руго гьадинал рагӀаби: «Иза жаластум агьла сидкъи фажалисугьум биссидкъи, фаиннагьум жавасисул къулуби». Нуж гъол ритӀарал, ритӀухъал чагӀи, муъминзаби, цинги жодоца гӀумру исламалъе кьурал гӀалимзаби, хасго гъодиналха, Аллагь лъалеллъун ругел чагӀи, гъозда аскӀор нуж гӀодор чӀараб заманалъ, гьезда аскӀоре нуж ккараб заманалъ нуж гӀорхъолъа ун ритӀухъал рукӀайила нуж. Гъозе гьересиги бицунгейила нужеца, бугеб хӀакъикъат бахчун кӀалъагейила нуж. ХӀакълъунго гьел ругела, гьединал чагӀи гьел рукӀунила, ракӀазул жасусал, ракӀазул шпионал рукӀунила гъол. Гъол нужер рекӀелъеги лъугьунила, рекӀелъа къватӀиреги рачӀунила гъол нужеда щибнигӀаги лъачӀого. Ай, гъолъул магӀнаха, нужер рекӀелъ бугеб жо гъозда бугеб хӀалалъ бихьулеб букӀунила абураб. Гьединлъидал, цинги хириял диналъул вацал, гӀемер жо букӀуна, хасго гьаб нилъер заман, диналъулъ батананиги, дуниялалъулъ батананиги, гьаб цо технология цебетӀураб заман буго гьаб кутакалда. Цинги чанги жо тӀасан берцинго къачӀан цебе лъезе бегьула халкъалда. Цинги чанги жо бахчизе бегьула халкъалдасан. Ну, гӀаммаб халкъалдасан гъодинаб жо бахчананиги, кигӀанцин берцинго къачӀан цебе лъунаниги, гъол муъминзаби, гъодинал гӀалимзаби, гъол Аллагь лъалеллъун ругел чагӀи, гъол гуккуларо, гъол кӀоларо гуккизе. Гъозда бихьула рекӀел бералъ. Гьанже бицине жо гӀемер буго, къисабиги жалгиха. Халалъун ккела гьаб. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.